Croeso i Expo Cyfrifiadureg a Pheirianneg 2025. Mae bod yn chlysur cyffroes iawn. Da ni bron yn gweld y diwedd o wan. Mae hwn un o'r pethau dwytha wnaethon nhw wneud cyn gorffen. Felly mae'n chans i ddangos i pawb beth maen nhw wedi wneud a gweld i'r dyfodol hefyd. Mae hwn yn gallu bod un o'r prif pethau sydd ar CV rhywun pan maen nhw'n gorffen yma. Da ni yn gofyn i bobl ddod â CV nhw i fewn heddiw, oherwydd mae yna cwmnïau sydd yn chwilio am myfyrwyr i ddod atyn nhw. Mae hefyd yn gallu bod yn stepping stone i wbeth mwy, fatha fel masters neu PhD, so cario ymlaen yn y prifysgol ymhellach. Josh dyn nhw fi, dwi'n trydydd flwyddyn yn ei Peirianneg electronic, a mae'r prosiect yn seilio ar systema insiad Stirling ar gyfer awyrofod. Damcaniaeth y prosiect ydy os da ni'n gallu cael airgloss yn y system trwy defnyddio gwaith cynhyrchiadiol, so 3D printing, i cynhyrchu'r cydrannau. Dwi'n meddwl bod y dosbarthiadau yn maint da, does yn gormod o'na ni, felly mae yna cysylltiad da rhwng yr athrawon a ni, really. So, da ni'n hawdd nocio'r drws, dwi'n gen i ni broblem. Mae'r myfyrwyr fod yn gweithio'n galad ar y projectau drwy'r flwyddyn, a mae gweld pawb yn at ei gilydd mewn lle fel yma ar diwedd y project, diwedd y project yn bril, really, gael trafod beth maen nhw wedi gwneud. A dwi'n meddwl bod y myfyrwyr yn falch o beth maen nhw wedi gwneud hefyd, dwi'n meddwl. Dwi'n hoffi gweld gwaith a pob arall fod yn gweithio ar, mae wedi bod yn profiad rhaid da, ac a gweld cyflogwyr hefyd yma yn cymryd diddordeb yn prosiectau ni, a ella mynd ymlaen i weithio efo'r busnesau yna. Mae'r cyfal ar, really. Gyda ni'r sgyrsiau mynd ymlaen yn ystod y dydd hefyd. Mae'n rhoi cyfle'n myfyrwyr siarad efo'r cwmnïau sydd yma pnawn yma, a mae'r un nhw, fel ydych chi'n gweld, efo CVs nhw. Mae'n gallu andio nhw allan, mae'n gyfleoedd iddyn nhw, essentially, trio cael job ar ôl nhw'r orffen. Wel, dyna diwedd y digwyddiad. Dwi wedi joio edrych o gwmpas a gweld beth mae myfyrwyr ni wedi bod yn wneud drwy gydol y blwyddyn. Pob bloc yn y dyfodol i ddawb.